Hello, Zomite, i dam ciat hia? Tuni ko kiangah khuahun vot peuhmah inah, no lam khawngah bangci tam maw? Kei bang puanlum tawh kitun siset ding ka ci na hi hanga, thu gen ding i cian nuam sa lo kai cia hi dan ang om cilcial phat hi ngei maw? Ia, tuisa bel dawn zel ding kai teng thei siam vo maw? Tun khat vei dawn pah ni. Nuam pan e. Tuni a thugen dingte pen ka lungsim sungah gen dingah ka lunggulhte a lui zong pawlkhat ngom dingin ahi hang na ngai len cin bel kisik kei nite cin hong gen ngam ing e. Inah tua ma kong gen nop khat lai pen tha nong piak tangtang uh pen lungdam mahmah, bang hang hiam cihleh Kawlpau khawngah zong news pen a kigen thei lua ahi ve. Ahi hanga ei pau tawh ka gen tangtangna pen lai a sim zo lo, internet khawngah ahi zonga tua le ei deihdana thu a kan zo lote a ding cih deihna le ei Zomi sungah thutheihna a kikhantoh theih zawk nading cih Zomi Zogam a ding maw, mun khat pana ka mapan theihna pana ka pangna hinah, tua banga mapang ding i om hanga a nungsangah a thapia ding maw, a tawsawn ding om kei leng khiatna om lo zel. Ahi tak ciah hi dana tha nong piak tangtang uh pen ka lungdam mahmah hi. Subscribe na mek nai kei leh thek mek inla, like, comment, lungdam, love te khawng pia ziau le cin nang a dinga a haksat lo hang hih i channel a dinga pen YouTube i algorithm inah a dinga maw, phattuamna tampi pia le, mi tampite i muh theih dinga a YouTube ten na push ahi cianga hoih ci ni. Hinah thang pia khempeuh lungdam, Topan mimal kim thupha hong pia hen. Bek tham lo inah Super Thanks khakte zong ka lungdam, bang hang hiam cih leh tua Super Thanks pana i ngah pek khat pek nihte pen laibu bawlnate khawngah kigawmto ding hi cih gen nuam masa ing ei maw. Tua leh zani zanhal tenga zong thu hon khan gen khin ing inah, tuni a ka gen ding hi leh khatna ah Somaliland gen ni. Nunga zong tawm gen khin ing ahi hang, nunga ka gen loh laka tuni ka gen ding tawm om inah, hih Somaliland i cih pen koi bang hiam? Na zakcilna zong hi kha ding ahi ve. Ahi hanga hih Somaliland i cih pen Somalia gam pan hi in maw. Nidanga pen Somalia te pen British te maw, England te inah colonial gamah a lakte uh hi inah, tua pana Somaliland lamah hi leh pen British hiam maw kuate in na la uh inah, ahi hanga amau a sawtna, a sawt lo khata Somaliland tawh, Somalia maw, tua ka gen nop gen kik pan ding ei. A cila Somalia hi inah sak le khang om maw. Yemen lam neh pen Somaliland hi inah, tua Somaliland te pen Somalia tawh kigawm cianga pum khat ong bang uh. Ahi hanga tua colonial hun teng a bei khit cianga Somaliland cih gam khat ong ding uh hi inah, tuma kum 30 lai-a pen Somaliland tenah ko zong gam khat ding hi ung, Somaliland hi ung, Somalia hi nawn lo, Somaliland hi ta ung ci a pulak khiatna nei uh. Ahi hanga pen kuaman theihpihna maw, recognizing ahi kei leh a tihmat piuhna nei lo. Tua tawh kum 30 khawng kivei khit uh cianga bang thu om hiam cih leh nungkum 2025 kum bei ma deuh ah Israel inah Somaliland pen theihpihna kong pia uh hi, gam khat inah kong ciamteh uh hi cih thu ong om ahi ve. Tua pen ei khong tawh kisai kha ban lo leh, thupi lo kei e, ahi thei lel mah hi a cih khat a i ngaihsut dang tua pen khial maw. Bang hang hiam cih leh hih pen thupi mahmah. Leitung a dinga zong thupi, bang hang bek tham lo inah Israel a dinga thupi mahmah. Tuni a i gen dinga Israel a dinga a thupitna zong pen a focus pen a nei bel ni inah, bang hanga Israel in tua banga ci hiam i cih leh a hang tampi tak om. Bek tham lo a hih Somaliland i cih pen thupi mahmah. Ahi lamah Somalia om ding, amah pen Africa sunga om hi inah, a mai lamah ahi leh Yemen khawng om ahi ve. Israel a dinga thupi mahmahna bang hiam cih leh Yemen ah pen Israel te a do thapai den, missile, rocket dong ci tawh a neih hunhun, a lem hunhun sima Iran tung pana phalna ngah nak leh a deng den kei. Iran te i a support, Iran te i uino khawite, Houthi te om ahi ve Yemen gamah. Tua Houthi te bawlsiat theihna, ka cih nop bawlsia i cihte suk theih nadinga pen Somaliland pen thupi lo mahmah. Bang hang hiam cih leh gamlim Google Map khawng en leu cinah, hih tengah Somaliland ahih leh hih Gulf of Aden maw, Aden tuipi i ahi lam Somaliland i a mai lamah Yemen om lian ahi ve. Tua hi cianga Somaliland le Israel pen hoih takinah kizom hen la hileh Israel tenah Somaliland ah galpual sat thei ding uh. Tua galpual hoih tak sat thei le uh, vanleng tual khawng lam ding uh inah galkap amau i thukim zahzah ci ni maw, koih thei ding uh ve. Tua koih thei le uh Israel te i nawngkai a sak mahmah, Israel te a buaisak den kei. Houthi te, Yemen gama om thautawite pen Israel ten van lam tawh, lei lam tawh ahi zonga, tui lam tawh ahi zonga nuai thei ding ahi ve. Lei lam bel senti pak kei ci lel ni maw. Ahi hanga a lem penpen van lam, vanleng tawh a kemte uh va susia ding maw, ahi kei leh amau i base, Israel ten amau base pana Yemen gama Houthi te omnate missile tawh va kap ding. Lem mahmah hi ve. Ahi hang lam khat pan hih ci ngaihsun leng tua banga bawl le uh pen Houthi lamten tua lo sai-a zong Israel gama tung ci leng bawl lai le uh tung zaw lo ding hiam ci kingaihsun maw. Ahi hanga Israel ten bel tua Iron Dome cihte khawng mah uh hong thuah ding ci ni. Ahi hanga Israel te in a gelna uh den tua i gen kik leng a thupi mahmah pen Yemen gama om a Houthi te suksiat ding, noptaka nuai theih nading cih ngaihsutna tawh zong tua Somaliland i cih pen theihpihna a pia uh ci ni. Bek tham lo a Israel i cih zong pen tu dong mah a gam khat a a kisan hang a sang nai lo tampi tak om ahi ve. Tua hang mah zong midang te in ei hong san ding dan khat mah ci a amau zong amau tuate pen na sang ci ni. Tua hi cianga tu laitak bang hi le bel a support pen Israel bek hong suak pian ci ni. Ahi hang hong paipai lo bang ci ding ci bek kigen thei lo. Tua pen thu khat. Tua ciang thu nihna a Kawlgam pan maw a paikhia hi ung, ahi kei leh ko gam khat a ding ta hi ung a ci pen om ahi ve. Tua pen Karen, Kawlte na Kayin a kici hi na, Karenni, KNU te ahi lo maw, phoih dang khat te. Tuate hi na, na khawng pak hi ua. Tawla tak khua dam lo cia nuam lian e maw. Tuate pen paikhia cih no zong thuthang khawngah na mu khaw tam thei lo. Thaite i news khawng bang hi le limom mahmah ci ni. Amau pen Kawtulei, ei pau a Kawtulei kici na, amau pau le bel Kawtulin ci uh na. Kawtulin gam maw, Kayin gam pen tu in a kipankhia hi ci pulakna nei na. Ahi hanga pen amau sungah zong thautawipi nih a huampi om hi na. Tua paikhiate le KNU te hi na. KNU lamten hi le bel ukna zong hoihtak nei lo ci nopna ah khuapite khawng maw, nih le thum bek zong ukna kician nei lo a gam khat phutkhia, tua le mi khempeuh kigawmsak zo lo a gam khat a cih nopna ah KNU a tuam om lai napi a gam khat a dingkhia cih bang mahmah pen ngeina om kei ci amau sungah zong kithukimpih tuak lo uh ci ni. Tua a bu pan a genna bang ahi le bel eite pen mi mawkmawk lo hi hang. We are more than 10 million of people ci se ve maw. Ei pen tengza, lakza sang a tamzawte hi hang ci ahi hanga amau sungah zong kigawm zo nai tuan lo uh ci ni. Kawlgam pana a paikhia hi ung cin ahi hang Kawlgam kumpi in la paikhiasak nai kei, amau le amau zong la kigawm nai lo. Tua pen Kawlgam sunga thupiang hi bek tham lo a, hih Sagaing tai sunga om, Kachin huama om, India ne border kima omte maw, gamgi kima om Naga thautawite zong amau le amau kikap in a, NSCN-K le NSCN bang hiam maw, group kibang lote hin kikap uh. Tua zong Kawlgam sung buaina hi. Tu laitak Kawlgam ah pen buaina tam cih taka tam sim zawh ding hi lo. I Zogam sungah zong kikapna om om in a, mipi lamte in munte la kik teh cih khawng zong om hi na. Kawlgam sung bel tua ciang tawh khawhsan ni. Tua leh leitung lam pai leuleu ni na, Trump vai lut ni maw. Trump in a bang hanga Greenland hizah taka deih ahi tam cih pen lunglut huaipi khat ahi ve. Hih ci ngaihsutna a Greenland cih mawk a vuk gam hi lel lo hiam maw, tua bang nek theih zon theih ding om deuh mah hiam kici kha ding ahi ve. Tua pen man maw. Ahi hang tua pen ei mi mawkmawkte i ngaihsutna hi na. Galvai savai le leitung hauhna vai lam tawh kisai ah i et cianga thu tam lo gen le hang in a, bang hanga Trump in a, Trump i cih ciang American hi mai maw, Greenland deih hiam cih i et cianga khatna kitel penpen hi leh national security cihna, amau i gambit nading maw. Tua pen gambit nading i cih ciang bang hiam cih leh tua Greenland ah mun la thei uh le maw, galkap phual, galphual va sat thei le uh pen Asia lam pana hong pai ding Sente dal ding baih. Tua khit takteh Middle East lam pana hong pai ding Iran khawng ahi zonga, Africa gam khawng pana hong pai dingte, Muslim gamte suak ve maw, tuate pen dal ding baih. Bek tham lo a Russia gal pan zong dal ding baih ahi ve. Tua khit cianga nambat nihna ah bang hi lai hiam cih leh hauhna lam tawh kisai hi na. Hih Greenland ah pen a thupi mahmah, gam khat ai a dingah a thupi mahmah van piang hi ci. Khat pa bangin a Facebook ah ka mu, a gen ka mu hi na. Tua hauh a sunga a piang a lamdang mahmah khat pen kuamah bel thei lo. Ahi hang mi tawmno cikin bek thei. Greenland gama omte mi tawm khat le Trump te khawng bekin thei ahih cianga bang hanga tua zah taka Trump in deih hiam cih le pen a sunga van piang hang hi ci zong hi mai thei ding ci ni. Hang a thupi pen ahih leh kidalna maw, gamdalna, US i power a thaneihna a kiat loh nading, leitung pen a uk zawh semsem nading vua tua a lunggulh mahmah uh cih pen kikhial lo hamtang ding ci ni. Trump in a bang ci gen hiam cih leh hih Greenland pen ko la kei le ung zong Thai, sorry, Sente, China le Russia in la veve ding hi. Bek tham lo in ah hih Russia le China te pen inn veng dingin deih kei ing ngiat mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh amaute pen communist hi in ah US tawh a kido ngiatngiat, a kido ngiatngiat. Cinopna galvan lamah ahi zonga Sen le US bel tua South Korea te tungtanga kido masiah, kido khit zawh. Tua banah galvan tawh kidona bel om lo kei lo ci ni. Ahi hanga Russia le US hi le bel Cold War sungah bang ci dia amau i mite a kido lian lo hanga van piakna maw, supply tawh Afghanistan a kido, a kido bawl, a kidona uh cihte le tua Vietnam khawngah cihte pen amau bang ci dia a kidona pi uh ci ni. I cinopna ah Vietnam ah pen US te lut ahi ve. Tua a lutna ah a nungsangah pen Soviet Russia in Vietnam lang, a langkhatte, saklam North Vietnam te panpih a galvan khawng tawh. Tua pen Russia ten US a dona. Afghanistan ah Russia a lut ciangah US in Russia a do Afghanistan te va panpih, tua pen US in Russia a dona. Tua i gen nopna hi na. Koi ciang tung hi a lei gen kikna pen. Aw, cinopna ah tua Greenland khawng US in zong va lak ta kei leh hun khat peuhpeuh teh Sen le US, sorry, Sen le Russia in la teitei ding hi. Tua ahih manin ah a hun om lai-in la ni a ci a ve Trump in ah. Bek tham lo ah pen Greenland ah zong pen group nih suakta, khen nih suakta uh in ah, khenkhat ten ah US te tawh i kipawl ding hoih hi ci. Khenkhat ten bel ut nai lo. I US, tua Greenland pen Denmark in ah kum 200 sung bang a neih khitsa uh hi in ah thukim nai lo uh ci ni. Ahi hang bel US i kumpi Donald Trump in bel a sep ding khat pen sem ziahziah le laite bel muhnop kha thei veve ding ci ni. Leitung i cih pen a thahat ten a thanemte zawh thawh bawl hi mai lele maw. Leitungah pen a nei khat in nei semsem ding a cih dan a thahat khat pen hat semsem hi in ah lauhuai veve ci ni. Tua kawmkal ah tu kim nai-a thuthak bang om hiam cih leh, Russia tawh, Sen tawh, Africa, South Africa hi ngei le, South Africa tawh Iran tawh kipawl a operation maw, kisinna training nei uh ahi ve. Hih dan drill hi na. Hih dan te khawng i et ciangah pen US i lawm lo tata teng pen a kipawl uh hong suak ci ni. US do nading maw, a munmun pan do nading. Tua pen kikoi ciat thei hiam cih leh nuclear pen Russian tam nei pen ahi ve, leitung bup ah. Tua ciangah galkap pen Sente tam pen. Tua ciangah drone lam khawngah a nasia mahmah pen Russia. Hi na, Africa bel nasia lo khol lo ci ni. Ahi hang bang hang ahi dan a bawl uh hiam cih hi ciah amau i ngimna a purpose pen US lang ding hi ngiat den lel. Ahi ciangah US pen mite in a it zah mah khat a mite in mudah. Ahi hang a mite in mudah mah zah khat a mite a ding a kisam hi leuleu. Leitung a ding a kisam. Bang hang hiam cih leh hih bang a US te in a leitung pen hih zel kei le uh a hoihna om lo ahi ve. Tun Donald Trump i ngaihsutna pen tu lam ciang a kidawkdawk pan pen bang kien thei hiam cih leh Donald Trump in a NATO maw, Europe gam kipawlnate kiangah tua Russia le Ukraine kidona pen no NATO te in na let ding uh hi. Ko US te na NATO te ahih kei leh Ukraine pen hih ci mawk huh ziauziau nawn lo ding hi ung ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh Joe Biden hun lai-a pen Joe Biden le NATO makaite khawng thu kikum ziau in a, tua khit tak ciangah Joe Biden in a galvan tua zah, sum tua zah ciang piakhia ziauziau ven. Ahi hang a Donald Trump te i party lamte ciang hi leh bang hiam cih leh gam a ding a metna om ding, sum lut om ding, gam pen puahpha ding, Make America Great Again hi ngiat in a, tua hang mah zong aman a tua den a i gen maw, gen kik leng Ukraine ka huh theih nading un a mawk huh lo ding hi ung, sum ahih kei leh galvan ka piak dingte uh pen a diak a galvan ka piak ding uh te pen hong lei uh kul hi, no neituten na lei uh kul ding hi, ci-in ah. Tua dan i ngaihsut cianga pen kipawlpih khatte kiangah tua banga gamtat pen kilawm diam cih pen om ahi ve. Ahi hanga kilawm e. A huh lah hi veve, ahi hanga US a dinga sum a ngah kik mah hong suak, bang hang hiam cih leh galvan cihte pen dollar 200 300 cih khol lo e, a billion a pai mawk ahi cianga, a billion 200 700 a pai ahi cianga, tua banga mawk sup ngam ding cih pen kuamah zong ut tuan lo ci ni. Tua hi cianga American te tua a diaka Donald Trump lamte policy ngiat pen American a dinga phattuamna tampi puak ding cih mah hi cianga, amau zong phattuamna tampi a puak theih nading uh a, a galvante uh leisak ngiatngiat, sum pen mawk paih lo le vante mawk piak lo suak ci ni. Tu lamah kitel phadiak a i thu luatluat kik leng, bang hanga Donald Trump in neitute pen a paisan bang kei hiam i cih leh pen, neitu in ah, hoihtak na ngai vo maw, neitu in ah Russia len ding. Ci nopna, Russia le neitu pen kisikhop lel ding, hoihtakin kipumkhat le uh. Tua hi ciah neitute in ah tu lama bang gal tha khawng tampi a khat uh cianga Russia khawng bang heh ci ni, ahi hanga a kul hi ta. Russia le neitu kisual ding, Sen in ah, sorry, US in ah China te len ding, a kul le Middle East lam zong len ding cih dana a gel ahi ve Donald Trump in ah. Tua hi leh leitung a dinga pen hoih bek cia ama i gelna pen tu lam ciang a kilangtang pian a kimumu thei pan ci ni. Tua ciah Donald Trump i gelna bel maimai vet lo ci ni. Bang hang hiam cih leh hih Donald Trump pen gal lam hi ta leh sipuai lam a siam mahmah le a muhna pen a thuk mahmah cih pen bangci dia a kinial thei lo khat ci ni. Hi na hih leitung vai i et ciang bel siatna lam manawh tektek cih ding hi mai. Bang hang hiam cih leh leitung a pen a hoih ding a hanciam mahmah om zah khat a, siatna lam zong a deih ngiat om. Ahi hanga siatna deih kei ta le hang zongin ah i sep loh a phamawhte pen a langkhat a dinga a siatna hiam bang kha thei cih khawng zong om veve maw. I cihnopna Senten pen leitung siasak nuam kei cih bang zong hi tuan lo. Ahi hanga amau i sepzia pen America na tawh kilehbulh. Hi na amau i sepzia pen leitung gamdangte a dinga kilehbulh ahi tak cianga a dang le a sia hong suak ci ni. Bek tham lo a mite i lungsim i cih pen a hat ki-ut den ngiat, a sem zo ki-ut den ngiat ahi cia. Tua hi cianga thuneihna a kineih khit cianga kilen suak nuam hi mai lo. Tun US in zong pen a thuneihna uh kum 100 sung bang nei khin ta cia, tua pen khahsuah nuam lo hi lel. Tua cianga Russia in zong nidanga a thahatnate uh tun Putin kum 20 bang hi ta. A thuneih zawh khangto uh hat ahi cia, nidanga Soviet hun lai-a a hatna dana tu hunah i hat zo diam ci-a gamtang uh. Bek tham lo a Sen in ah nidang lai-a hong kisimmawh bangci dia tuikulh gam Japan te khawng in mi tampi tak hong that. Tua banga thanemte ei tun thahat ta, economic lam hi leh gal lam a thahat ta i tek. En zong leitungah ukna US te bangin nei ding lo hiam? US i vang, US i hatna power pen beisak hun ta hi, hi mawk lel lai ve. Tua ciah leitung i cih pen kidemna bekbek, kidemna bekbek hi na. Bangci dia tawpkhakna a pen kido lohna tawh bangmah piang lo. Suak ve maw? Thaumuk mah a kul kei ding hong suak. Hi na leitung bel a hoih lam manawh mah ahi hang a siatna lamin manawh zaw thamtham ci ding hi mai. Tua kawmkal ah khat gen beh lai ni na, Iran vai. Iran pen tu laitak lungphona nasia deuhdeuh, nasia deuhdeuh in ah amau tua amau i bangci dia daite khawngah bangci hiam cih leh Trump aw, nang kong muak uh hi, nang kong kisam uh hi ci-in ah Trump in zong pen Iran ah pen tu laitak buaina nasia mahmah hi ci. Iran pen tu laitak a buaina pi uh hi leh a makaipa uh deih nawn lo hi ta. A cil ah bel sumvai hi in ah, ahi hang tu-in ah makai deih nawn lo cih tawh tungsuak in ah, tua kawmkal ah pen dena i gen lut kik pak leng a kizom kha ai te maw. Iran te in ah ka gam sung uh hih zah taka a buai hang in ah bangci dia ko i kipawlpih ding pen Russia le China te khawng lo buang om lo ahih teh kipawl nung cih tawh amau i bangci a Simeon Drill i cih tua Africa te tawh gam li a kipawl vua operation khawng a bawlna uh a va lut uh ci ni. Hi na Iran gam pen American a lut diam cih lunglut huai. Pawlkhatte in bel bangci dia ahi Donald Trump in ah Venezuela makaipa ahi dan ahi ding hi ci-in ah kei bangin bel um vat keng ahi hang hihmawh lo mai thei. America in i gelna pen kithei thei lo. Tua kawmkal ah Israel in nawk nuam leh bangci ding cih khawng zong kigen thei lo. Bang hang hiam cih leh tu laitak pen a makai uh kideih lo ahih ciang Israel in bangin ah a makai pa uh maw, a kumpite sang vua thunei zaw pa Ali Khamenei, Khamenei maw, Khamenei maw, tua pen bom va khiat leh Iran mipite lungdam mahmah mai thei. Ahi hang a, a kikal ah a leh a makang kihei vat hen la hi leh Iran mite heh mahmah mai thei. Ahih ciang tua zong bel a lunglut huaipi khat ci ni. Ka gen theih zel dan khat ah Israel le Iran pen nungkum a a kidona uh pen a consequences tu dong om lai hi in ah, Iran te in ah Israel pen a do kik sawm lua, a kiging lua uh hi in ah, ahi hang a bangci dia tu in ah a gam sung uh zong buai photphot ahih ciang a bangmah tang thei nai vat lo ci ni. Hi in ah bek tham lo Asia gam khawng zong a hoih lua bel hi khol lo. Hi in ah gal pen a piang deuhdeuh, a piang deuhdeuh hi in. Tua leh tunai a Mizo naupang nu, no zong za ni uh cin mate, Esther Hnamte i cih pen India mite lakah hong popular kei in ah lungdampi hang ci ni. Ei mi ahi lian lo hang in ah, i sanggamte mah hong hi veve uh teh lungdam huai mahmah ci ni. Hih pen ka deih mahmahna bang hang hong gen ka hiam cih leh Sia Ziam Pau Pui in ah mihing i cih pen i khangno lai mah lawhcin ding hi ci hi ve. Ken zong tha ngah ka hi ve. Tun leitungah mi lawhcing tampi et ciang a khangno lai vua na hoih tampi a sem, lawhcinna tampi a mute mah hampha sa ka hi ve kei bang. Alexandra, Greek te i galhangpa pen kum 30 a pak a Persia te zo gawp khin ta hi ve. Persia te i cih pen kum tampi tak leitung bup a uk cih leh a kikhial lo ding. I Lai Siangtho sung nangen ah Esther te khawng i omna Persia te pen kum 30 a pak a zo gawp ta hi ve. Ciang a midang tampi takte zong ci mai ni maw, i cih nopna bel neu lai, khangno lai mah a lawhcinna ngahte pen hampha ahi hang, i khangno lai i lawhcinnate pen i pukpih loh ding bel kikep huai hi. Hi in ah leitungah thu pen gen ding tampi tak om kawmkal ah tuni tan ciang a i gen khempeuh thang pia tangtang den, ngetsak tangtangte lungdam. Tuni tua tan ciang zong nong ngetsak ka lungdam in ah, tuni pen hih tan tawh khawlbawl ni maw, i omna ciat ah Zomite Topa'n kem hen aw. Mailam ah a zaknop theithei tawh hong kileh kik ning ei. Lungdam.